Volleyball final sākazang haokida best of five ne, set phangāne. Kathumsi thiva thingri haoki. Chithāhaokida nana tāchangmihaolu, kala hi pamserda khaleibingla Chingkhei volleyball hi best of five ne. Yangda, mathālāk eina ngareo thu, ngareo phokphok haida khinisi. Mathākazang ngareo lei, Ruhum jersey kasangpa hina Kasom FC ne. Kachar jersey kasangpa hina Imphal FC ne. Hili unglaga camp spirit khalei thāda pulpit wui spirit leino, eina pastor bing hila South, West, East katongkha, North katongkha ngarumlagala, mangarumlala, o pulpit exchange sāngaroklaga, share sāngaroklaga, akha eina akha katom ngaroklaga, sāngasakngai chānsam sāda, North na South lila pulpit share tāsāngarok, relationship build up sāngarok, South na West lila sāngarok, East na North lila sāngarokda, chithāda ithum fellowship, pulpit share sāngaroklaga, relationship build up sālaga, leishi manaomeida sāngasakngai arui football hila, thāda khokkha sāda khangareo thāda, kaji chi hāngngai, ningshire. Alright, Ojā Thingli ningshire. Ajawui ngareo ngahān fellowship sāda khalei hi, arui Ojā Thingna kahāng thāda, aja hiwui mangli cover masāhaila, changmeila thengrok hao, leishingrok haokida, ishi TBCA, ishi TNBC kaji hiva, ithumwui morchaili khak kachuma mi thāda okthuihaosei. Kha, ishi church hila nashina pastor rāsāmilu, nana kha rāsāmilu da hāngngaroklaga, pulpit la exchange sāngaroklaga, leishilāk eina, thāda kuitung yang eina pheiton tāshungda, leikashi hina romhailaga, Jishu Khristawui changmei khuiphunglaga zatkhavai sāsei, Ojā Thingli ningshire. Ara, akhapa hi ngahānngailuishitda leiye. Ishiwuili TBCA wui Mission Secretary rāngarummida leiye, Ojā Theophilus. Ojā Theophilus li hithāda ngahānngaiye. Hithāda mission chili ngalang chālāk eina thei office li, chithā sālala, ai iva ishi ashi chi question maleimane, khokkha sāngaiye, ishila zangngai, ila zangngaiye, sārkhuingaiye da, katomra da ngathor thakli ishiwui stage li rāpamkahaine. Chieina Ojā Theonala, ishi Tangkhul hi leishi manaomeida, kathāda sāvāpaini khala kaji, ina yangkha nala achālakha einala machukrāda leira, hili sārkhuingaiye, hithāngaiye kaji chi. Chithāhaokida nawui kuingatokli zangda khalei hi thāda meisā eina, yarui katongana phaptākapai eina message ringphālāk eina huna kahāngmikila Ojā Theonana. Ningshire. Ithum Tangkhul khokkha sāpaiye kaji hi aja ithumwui sports hina proof ne. Kala langmeida TBCA, TNBC wui khangatei khikha maleimane kaji hi Langdang Phungthar eina Phungcham Church na example sāda ithumli aja host sāmikahai chi, chine. Chieina khokkha kasā kaji hi ithumwuili khaleine, ithumna khokkha sāsei jiakha khikha kasak maleilamo kaji hi sports hina ithumli message midalei. Kala ithum Tangkhul khanuithotbing hi ning haklāk kahai vision khaleibing mange, chieina khokkha sāphalunghaora kaji shitkasang leichaowe. Ojā Raingamli ngahānngaipānava, ishi local church khani hi lan kachungkha tingda leide, lan kachungkha invest sāda leiye, mission workers bing kachungkha invest sāngarokda lei. Ishi chaplain bingva tolop hi machungmane, kha turf li ngareolaga paisa invest sākahai kapai maningne. Kha hi rāzangkhavai mang maning ishiva leikashi khokkha kasā hi, hiwui through eina Ukhrulli haophok kahaine ishiva. Chieina invest sāngailāk eina sāda khaleina da khuiye kha, Ojā Raingamli ngahānngaipānava, hithāda church na shokda khalei hi, tākhanar ngasāda leikha, kankhanā ngasālāklikhala, athei matheikha mamatheilāklikhala kaji hi, Ojā Raingamna kasāngkha machukvālaga suilāk eina respond kasāmilu cho. Ningshilāk haire, atam khami vang. Hikathā sports hili rākhangarum hi kathalla sāhao, chieina ivang ringkaphā experience la kasāda lei. Kala hithāda lan tinglaga ithum sports khuikakā hi ithumwui vang mataikasang kachungkha leida lei. Arui ishiwui commentator na hāngkahai thāda ithum practice kasālila lan kachungkhala shimān papam haire, kha chithāsālala ithum akha eina akha Khokkha yangkhawui lungli tamkhangarum, khokkha yangkhawui lungli ngareokhangarum hi, hili rākhangarum mang machila, ithum block block ngateida leisālala, khokkha sāda practice sākhangarum, area wise eina kachipkhuilaga khangarum chilila ithum pulpit share sākhangarum thāda, ngareokhangarum hinala ithumwui phaikar kachungkha mataikasang samphangda lei kaji hi hāngsang khangaina, ningshi. Ishiwui sārā kahai hili Ojā Phungkana convener sālaga mathālāk eina success sāda zatda leiya. Arui hāngrok serhaira, landing hairala, tin ngailāk eina, chang ngailāk eina, chang haina da khuihaira invest kasā hi. Chithāhaokida ishi Ojā Kanna, ishiwui Sports Ministry Fellowship hi karam kaina sāvāphara, kathāda machuk ngameida lei, kala hina ishi Tangkhulwui leikashi khamano hi thummeikharda khuirākapai chance hi leilāk phunglāk kaji hi ishi Tangkhul ramli leida khalei ayaonaosang katonga kasāng kathem, kacham, kasāng question maleiluila, Ojā Kanna mathālāk eina meisā eina teomei hāngmikila. Ishiwui commentator na atam khami chiwui vang ningshihaira. Ithum hi thot hi thaklāk eina ngacheida lei. Chieina thotwui khangachei hi ithum matheithura jiakha ithumwui kashimānna. Chieina thotna ngacheida khalei hili Sports Ministry hi mathāmeithui kaji ngasāthui kahaina. Sports Ministry hili denomination makhaimana. Dharma katonga ngarumkapai hi sports hi akhana. Chiwui vang eina aja Tangkhulwui vang Sports Ministry hi kannalākra kaji hi Varivarāwui kasat khami alungli ithumna theikhuihaoda haokaphokna. Ithum area leiha makhaila, chingso chingtun ato ache makhaila, association makhaila, ithum apam akhali kachipkapai kaji hi ajawui fellowship cum sports meet hi akhalāka. Chiwui vang eina ithum okthuida leilaga, Varivarāna akha eina akha leishingaroklu jihaoda, ithum hi khuikaching kaji phāra, hi ithumwui ningkachāng maningla Varivarāwui ningkachāngna, chieina Varivarāna kaso kahai chi ithum khuikakāna da khuiserlaga, hi lui khavānao kala kathāna kashungda, ithum katongana katomsi chiva Tangkhul hi thaklāk eina ngacheihaora kaji ithumwui shitkasangna. Ningshihaira, ishiwui ngareo ngahān awo akha kasāda khalei chonchon eina sāserda lei. Iva hi chonchonwui kathānbinglila hāngngaiya. Ishi mission workers wui ngareo ngahān fellowship hi mang maningla, nathumwui chila sāpaiakha, thāda leikashi khuirāpai khavai apong eina chon katonga ngarumlagala, TKS wuila, khi mameila kasā chilila iva leikashi hi panglāk eina promote sāngasakngai. Maram pava, Varena ithumli leishihaokida. Chithākha ishi Tangkhul khokkha yangkha kasā hiva arui kahāng thāda Sports Ministry kathā hikathā mamei hina ringkaphā khuirālaga, kathāda wuklungli yuishat yangshan napuihailaga ngareo ngahānda ringphā kazang lala. Aya ishi mission workers bing khangareo chi yangra, nganaihao, intentional maningsālala apheili kathak chilaga, malaina sāchihaisālala manari eina smiling face eina khāngkhui ngarok thāda leishilāk eina Christmas Day prize khami thāda welcome sākhui khangarok chi ringphā chila chi. Leishilāk eina ishokpai pencil mang samphangre chilala. Chieina. Manari eina. Chi arui Ojā Vince na kahāng thāda ithumwui hi chānāpailākda lei. Arui ishiwui Ojā Vince Kamjongwui pastor nala, thāda Ojā Vince va kachangkhat va ngarang chālāk kahai mina, church wui mang maningla, shim mapan rangthukida ngalā phākazatwui ngalā kazā khuikazā hi romkahaina chila, thāla katonga chi kathailaga hili thang khani thang kathum thang hi rāvaopam, akharok thengla vaopamda lei chila. Thāda hi Ojā nali ngahānngai pāna va, nana atam kashokda khalei, vaolākda khalei, ngalei min kahai chiyākhawui eina makānrangda chotlāk eina rāshungda lei. Nawui atam yang invest sāda khalei hi athei matheilāk leikha, na kathā machukli ringphālāk leikha, rātheilaga khi maong eina na yaruili response sāngai khala? I khalattawui vang athei khamathei chi, i care masāmana. Proho kala Tangkhulnaowui vang athei khamathei chiwui vang chikat ke, then chikat kahai mirinna wo. Ina yaron kasāng kasāda khalei hila, ina selfish sānaida sāda khalei maningmana wo. Machuk kharikriklaga Proho kala Tangkhulnaowui vang da yaron kasāng kasāda khaleina wo. Karan kasā vāni khala matheimana. Sāvāphara. Tangkhulnaowui vang, Prohowui vang. Okay. Aja hili sports hili Shimshong ot makhalei thāda, kathei thāda pamda khalei hi nguida leiwo. I hi shimshong ot leiya, kachungkha leiya. Kha Tangkhulnao akha sāda Prohowui vang chikatda khalei, chikatda khalei mirin chi, hithā kho kachi chithei khavai, kala ithum akha eina akha leishida leiya kachi leiritna ngateingaroklaga pamsāilala chang, ithum azak theingaroklaga, sakrumlaga, manangrumlaga, Proho luiramwui vang nana khi sāli, ina khi sāli khala kachi theingaroklaga, akhawui, akha eina akhawui khavāt chi, o, thākha ina hili chipemsangpairala tai kachi theingarok khavaiwui apam akha sāda, i hili aman saklāk eina khuilaga kharāna. Ojā nawui chi mapeiranga, chi hāngkum yaolo. Khokkha kasā sports ministry ya hāngda leidala. Kumawo. Ina hānghaira, ina ot makhalei thāda hili kazat hi. Ot tarākha leiya shimshong. Kha hina mataimeiya kachiwui vang eina, Proho kala Tangkhulnaowui vang chikatmihaoki da, chikatmida khalei mirinna wo. Ngalā makhuila pamda khalei hila, hiwui ningrin eina makakhuida vai. Tangkhul khokkha masāla ina ngalā kakhuipaliva, Tangkhul khokkha sālaga ina yaron sālaga pamda khalei hi, ina chongmei wo. Aruila inao ngalāva khuimihaolo, khuimihaolo kachi hi, Ojā Kelongva thaora thaisangmiki jida khalei de, gari lila. Kasui chi. Ojā Starlongva gari semkhavai leiakha hānglo kajina wo. Chang. Ojā Yanglongva fried rice shaingaikha shailo, mi shaike, mi mangke jina wo. Kha, chikathā chi khuilaga ina, khuilaga, anao ngalāva khuihailaga, Tangkhul khokkha masāakha iwui ringkaphā ningyāng khaung khi lei. Chang. Ningshire ojāli. Aruiwui chi, nashi TNBC wui mibingna ililo, ililo da, lashiyo kachungkhana hāngda leila. Kha napānava khokkha kasā hi service sālāk eina chiwui makhuila TBCA khuira da sāda leiya. Da chi ningrin chila teomeikha yaruila hāngmikila. Arui changva TBCA, TNBC da maleimana ngalā kakhuili. Kha leiretna maram sāda, ishi TNBC shongva ililo, ililo jida khaleina. Khi TBCA nala theingasakngai jidala. Ina hānglaga ngalā akha chili cho, kathā khala na marāngai khala da hānglaga, mithai kasui thāda suilo jipamhaiakha, ningshalo, azinglila da pamda lei, kho awuli taoro kho jina. Arui hi, ojāna Tangkhul khokkha sākhavai ngalā makhuila ringchikat sāhaoki da machukda khalei chi i shongaiya, kha ili na kha ngachān sanghaoki, compliment sāhaoki. Arui ithumwuina chotlāk eina ngachānlaga Bible na khanina phāmei kho jihaokida, khokkha sākhavai nana machukda khalei chili namangna khamachuk chili, ngayā shong, ngachung ngarung kapai akha darkar sai. Iva hi chothaira, nala chothaira. Iva hi asama shim hanungakha, tara kasā phumhailaga, ishipāna hakra sākhuilaga, chili katonga kachot pānhaora wo. Chili Tangkhul khokkha sākhavai hi thungmeida machuklui kapai lei chila. Okay. Chithāhaokida iva ojālila, Tangkhulna nana leishida khalei chi i thei. Kha sāpaiakha, thāda atungpānala phaptāmilaga akha iche sāmi ngasakngai. Arui ina TBCA sāsāla NTNBA wui Education Secretary kakhuidala. China kachitheipava iya TBCA mangli otram ngathara da mapharāhaimana, chiwui vang Bible matamana. Prena zatlo kaji corner katonga vāzangra chiwui ningchuk eina kakhuina. Chithāhaokida, iya sāpaiakha ishi TBCA arui Mission Secretary hili zatda lei ojā Theo. Alila ngasanlaga TBCA chiwui staff akha nala khuilu. Chithāna ishi ithum hi pāngsinlaga long term li otram ngathapaipaira kaji hāngngai kho ojā iva. Iwui kaphaning eina ngalā khuira jisi kaja. Oi, naongalāva shimpan rānphokhaira ya. Kha, iwui kaphaning sāki da okathui hili thotkha rā okathui hi. Awui vang sāthuihaoda, awui kaphaning eina vairanu. Awui atam eina vairanu. Ina shim hanunglaga nawui thāda sheba sāmikhavai maleilala, chotchāng pamlala, awui vangna jihaiakha chotkhalei kayo. Oh, pangshap chi iwui eina mashokmara, awui eina rāra, ana sālu jida, sāuko, mapilala mapiko, ashi last drop chila awui vang sāuko yo. In his time li khangarai mana. In my time maningmana. Oh, in his time eina adjust sāra. Yo, ithumla khavapnaona, ya, amei ungkahaila da ngavam kakhui makakahao khipā leikhala? Khipā khongphei mapheokhami maningkachāng khipā leikhala? Na chothaira chang da ngahānkhami maningkachāng makakahao khipā leikhala? Kha thālala, awui vangna da chikat kahai mirin. Ina Bible tamra da tamkahai hi, iwui kaphaning sākahai machila, awui kaphaning sākahai da katam sāhaoda. Convener, awui kaphaning eina vairana cho, awui atam eina vairana cho. Tangkhul kala Prohowui vang. Yaronglala yarongmihaoke. Kha ana ai cho, na ara nawui atam raira ko da. Chang, mihaiya da. Ishi ojā Masakui Longwui thāda, ojā Kuku Longwui thāda, ai, cho ara na, namang mashapthure. Nawuili ngachonkhami darkar sāhaira da mihaiakha, miwuruna yo, ava amang mashapthure kajiwui vang eina, Prohona ngarā, akhama ngarāmihaida ngaliya. Kha arui changva iliva ana, ai, nawui vangva ina ngachonmira da amang, ana iwui vang nganingmida lei, imang pamngasakda leina wo. Joshua Longlila hānglaga va, ina ngasomira mamachilo da. Ai, kachot kachāng shong phaningsi ja, Thorintennawui nawui thāda, malis khipāna sāmira, chotlaga ungchaina. Chang, okay. Joshua Long, Moses Longli eina tangda, Moseslila, i tui mamatuipaimada chieina, ina ngasomira wo da kahāng thāda. Ai, iva chi full faith na ya. Shitkasang matiyongmana ve. Ningshire. Arui ojāwui chi. Sāyur shong eina hāngningshi chiva, seva. Seva sāpak, pakzatda khalei. Sāpak. Amang pakzat hailaga, kakapinala makapthatkhuipailui. Maringlāk kahai, panglāk kahai, Tangkhul kho kasā khavai, sāpak chi nali semda khalei, da khuida lei, arui nawui hāngda khalei ra chi. Sāpak kathā hiva. Kapthat chi. Ayao kathā hina, amang mazatlengmada, group eina kazatda. Sāpak hiva, ishap eina zatkahaina da.